Isaya mrengo wa pili mstari wa kwanza hadi wa 22. Gago ndo mautware gogane na Isaya mwana wa Amozi dzulu za Juda na Jerusalemu. Bai siku za mwisho wo murimo urioakwa nyumba ya Bwana undahendwa kiswa cha mirima yosi, undanulwa kukira virima josi na mataifa gosi gandaudzirira. Atuanji mandakuudza mambe nzoni fupere dzulu murimani kwa Bwana nyumba ya kwakwe Mulungu wa Jakobo ili fikafundishwe ngiraze na kuzibire. Kwani sheria indambola Sayuni na neno la Bwana rindambola Jerusalemu. Iya hukumu kaiza mataifa andachemera atwa makabila manji nao mandasanya mishu yao ikale majembe na mafumo gao gakale miundu ya kuvunira. Taifa rindanuka kwenda pigana na taifa ringine hedu kujifundisha kuviha kahera. Nzoni henu atwa lukolo lwa Jakobu, nzoni funene kaiza mlangaza wa Bwana. Uwe udzari chatuo atwa lukolo lwa Jakobu pakukala mtele ushirikina. Kula mamborero wa dzuwa naoni atsuhi amburu ugahera ya Filisti. Kidza managwirana usena na atwa jeni tsi yao itele fedha na dhahabu na akiba zao kazitalika. Tsi yao itele farasi na magari gao ga farasi kagatalika. Tsi yao itele vizuka manabudu kazi ya mikono yao, yani vitu marisho vitengeneza enyi. Bai kila mtu andatserezwa kwa visho usiasamehe. Ngirani pangani na mitsangani muzame kwa gosha kwa Bwana na nguma ya ubomuwe. Kudzanula na kudzionya kwa mudamu kundatserezwa. Bwana hakeye ndi andenulwa siku iyo. Kwani siku ya Bwana wa majeshi ya kutaramushatu madzionya na dzikutu lao inadza. Mierezi yao ya Lebanoni na mialo yosi ya Bashani mihibo mumere indagbagba. Dzulu za mirima mire yosi na virima josi vindajo nuka vindataramushwa. Minaraye yosi na kuta zosi za ngome zindabandwa bandwa. Andanonga meli zosi za tarashishi na jombo vidzo josi. Anadamu madzikutu lao na kuzionya mandatserezwa. Bwana hakeye ndi andenulwa siku iyo. Vizuka vindangamika kamare. Atumandangira pangani na mainani ili makazame kwa gosha kwa Bwana na nguma ya ubomuwe wakati andihorungarara na kuitukusa dunia. Siku iyo kila mtu andahala vizukaje ja fedha na dhahabu arijo vitengeza ili aviabudu avitsuhe mathali ya unundu ili angireka panga za mawe na mianya ya miamba kuchimbira kopagosha kwa Bwana na nguma ya ubomuwe. Haho andihorungarara kuitukusa dunia. Richani kumukuluhira mwanadamu kwani ye ni kitu chani hata mumukuluhire na uzimawe ni muhuye wa pulani makwe.